Kardom kado fansi tame isi ki pachini dun jelam thela puhenlo nilitum karjong atovar gospel timahin penil tum gospel reels competition bi pon bomdo na sinang litum karjulong lelang atum tame chithan non tami apor dolang apotsi nang litum kilun tame ki kan tame nang litum video chebonaira nilitum phanang sen ignon contact number ki pipontang dolo pachu dimolong lasmen ke alun tame nang litum chongwailong haladak nilitum ki pipondo matiti lasilabang solun le nang litum kilun tame ki kan tame nang litum nang ning hangali 1 minute ana video nang litum bona ignang po anke nitum hanang chelo ignon result pipetik anke nang litum nang chelo long lang result ki piponji lage 7 September 2025 lasi 7 September nang lelete anke nang litum video nang chelo igbom tame sikado we fans tame chuning rilo nang litum na chipati dun hur po si ning thelo kardom